Qui se ressemble s'assemble. Qui se ressemble s'assemble. Those who resemble each other assemble together. This proverb suggests that people with similar interests, personalities, or backgrounds tend to group together or form relationships. Birds of a feather flock together. Qui se ressemble s'assemble. Qui se ressemble s'assemble. Example. Les fans de rock se sont tous retrouvés au même concert. Qui se ressemble s'assemble. Rock fans all found themselves at the same concert. Birds of a feather flock together. Les fans de rock se sont tous retrouvés au même concert. Qui se ressemble s'assemble. Dans cette école, les sportifs traînent ensemble. Qui se ressemble s'assemble. In this school, athletes hang out together. Like attracts like. Dans cette école, les sportifs traînent ensemble. Qui se ressemble s'assemble. Today, we are learning. Qui se ressemble s'assemble. Qui se ressemble s'assemble. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. It's by forging that one becomes a blacksmith. This proverb means that one becomes skilled at something through practice and experience. It emphasizes the importance of hands-on learning and repetition in mastering a skill. Practice makes perfect. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. Example. Pour devenir un bon pianiste, il faut jouer tous les jours. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. To become a good pianist, you need to play every day. Practice makes perfect. Pour devenir un bon pianiste, il faut jouer tous les jours. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. N'abandonne pas si vite, c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Don't give up so quickly, it's through practice that you become skilled. N'abandonne pas si vite, c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Today, we are learning. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. Tout vient à point à qui sait attendre. Tout vient à point à qui sait attendre. Everything comes at the right time to those who know how to wait. This proverb encourages patience, suggesting that good things will come to those who wait and persist. It implies that timing is important and that rushing things may not lead to the best outcomes. Good things come to those who wait. Tout vient à point à qui sait attendre. Tout vient à point à qui sait attendre. Example. Ne t'inquiète pas pour ton projet, tout vient à point à qui sait attendre. Don't worry about your project, good things come to those who wait. Ne t'inquiète pas pour ton projet, tout vient à point à qui sait attendre. Elle a attendu le bon moment pour lancer son entreprise. Tout vient à point à qui sait attendre. She waited for the right moment to launch her business. Patience pays off. Elle a attendu le bon moment pour lancer son entreprise. Tout vient à point à qui sait attendre. Today, we are learning. Tout vient à point à qui sait attendre. Tout vient à point à qui sait attendre. L'appétit vient en mangeant. L'appétit vient en mangeant. Appetite comes with eating. This proverb suggests that desire or enthusiasm for something increases as one engages in it. It can apply to literal eating or metaphorically to any activity. The more you have, the more you want. L'appétit vient en mangeant. L'appétit vient en mangeant. Example. Au début, il hésitait à voyager, mais maintenant il ne peut plus s'arrêter. L'appétit vient en mangeant. At first, he was hesitant to travel, but now he can't stop. The more you do it, the more you want to do it. Au début, il hésitait à voyager, mais maintenant il ne peut plus s'arrêter. L'appétit vient en mangeant. Elle ne voulait lire qu'un chapitre, mais a fini tout le livre. L'appétit vient en mangeant. She only wanted to read one chapter, but finished the whole book. One thing leads to another. Elle ne voulait lire qu'un chapitre, mais a fini tout le livre. L'appétit vient en mangeant. Today, we are learning. L'appétit vient en mangeant. L'appétit vient en mangeant. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras. One you have is better than two you'll have it. This proverb means that it's better to have something certain now, even if it's small, than the promise of something bigger in the future. It emphasizes the value of certainty over potential. A bird in the hand is worth two in the bush. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Un tien vaut mieux
que, de, tu, l'auras. Example. J'ai accepté cette offre d'emploi plutôt que d'attendre une meilleure. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras. I accepted this job offer rather than waiting for a better one. A bird in the hand is worth two in the bush. J'ai accepté cette offre d'emploi plutôt que d'attendre une meilleure. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Il a préféré vendre maintenant plutôt que d'espérer un meilleur prix plus tard. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras. He preferred to sell now rather than hope for a better price later. Better safe than sorry. Il a préféré vendre maintenant plutôt que d'espérer un meilleur prix plus tard. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Today, we are learning. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. Il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. You must strike the iron while it's hot. This proverb advises taking action when an opportunity presents itself, as the right moment might not last long. It emphasizes the importance of timing and quick action. Strike while the iron is hot. Il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. Il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. Example. Profite de cette offre maintenant, il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. Take advantage of this offer now, you must strike while the iron is hot. Profite de cette offre maintenant, il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. L'équipe a enchaîné les victoires pour maintenir son élan. Il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. The team chained victories to maintain its momentum. You have to make hay while the sun shines. L'équipe a enchaîné les victoires pour maintenir son élan. Il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. Today, we are learning. Il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. Il faut battre le fer pendant qu'il est chaud. Qui sème le vent récolte la tempête. Qui sème le vent récolte la tempête. Who sows the wind reaps the whirlwind. This proverb warns that bad or harmful actions often lead to even worse consequences. It suggests that one's actions, especially negative ones, can have amplified repercussions. As you sow, so shall you reap. Qui sème le vent récolte la tempête. Qui sème le vent récolte la tempête. Example. Ces mensonges ont fini par lui causer de gros problèmes. Qui sème le vent récolte la tempête. His lies ended up causing him big problems. You reap what you sow. Ces mensonges ont fini par lui causer de gros problèmes. Qui sème le vent récolte la tempête. Cette politique agressive a provoqué une crise. Qui sème le vent récolte la tempête. This aggressive policy has provoked a crisis. What goes around comes around. Cette politique agressive a provoqué une crise. Qui sème le vent récolte la tempête. Today, we are learning. Qui sème le vent récolte la tempête. Qui sème le vent récolte la tempête. L'exception confirme la règle. L'exception confirme la règle. The exception confirms the rule. This proverb suggests that the existence of an exception proves that a general rule exists. It's often used to dismiss contradictions to a general statement. The exception proves the rule. L'exception confirme la règle. L'exception confirme la règle. Example. Presque tout le monde est venu, sauf Marie. Mais bon, l'exception confirme la règle. Almost everyone came, except Marie. But well, the exception proves the rule. Presque tout le monde est venu, sauf Marie. Mais bon, l'exception confirme la règle. Cette erreur rare dans ses calculs prouve qu'il est généralement précis. L'exception confirme la règle. This rare error in his calculations proves that he is generally accurate. The exception proves the rule. Cette erreur rare dans ses calculs prouve qu'il est généralement précis. L'exception confirme la règle. Today, we are learning. L'exception confirme la règle. L'exception confirme la règle. Le temps, c'est de l'argent. Le temps, c'est de l'argent. Time is money. This proverb equates time with money, suggesting that time is a valuable resource that shouldn't be wasted. It emphasizes the importance of using time efficiently. Time is money. Le temps, c'est de l'argent. Le temps, c'est de l'argent.
Example: Ne perdons pas de temps en réunions inutiles, le temps, c'est de l'argent. let's not waste time in useless meetings, time is money. Ne perdons pas de temps en réunions inutiles, le temps, c'est de l'argent. Il a pris un vol direct plus cher pour gagner du temps. Le temps, c'est de l'argent. He took a more expensive direct flight to save time. Time is money. Il a pris un vol direct plus cher pour gagner du temps. Le temps, c'est de l'argent. Today, we are learning. Le temps, c'est de l'argent. Le temps, c'est de l'argent. Les absents ont toujours tort. Les absents ont toujours tort. The absent are always wrong. This proverb suggests that those who are not present to defend themselves or participate in decisions are often blamed or disadvantaged. It emphasizes the importance of being present and involved, out of sight, out of mind. Les absents ont toujours tort. Les absents ont toujours tort. Example: Il aurait dû venir à la réunion pour défendre son projet. Les absents ont toujours tort. he should have come to the meeting to defend his project. If you're not at the table, you're on the menu. Il aurait dû venir à la réunion pour défendre son projet. Les absents ont toujours tort. Elle a manqué une promotion parce qu'elle était en congé. Les absents ont toujours tort. She missed a promotion because she was on leave. The squeaky wheel gets the grease. Elle a manqué une promotion parce qu'elle était en congé. Les absents ont toujours tort. Today, we are learning. Les absents ont toujours tort. Les absents ont toujours tort.